croeso nôl I chi, a croeso nôl i'r te prynhawn hyfryd mae ni'n gael fan hyn. Joio ni Madeleines. O, diolch yn fawr. A na re ti'n mynd I wneud tarteni bach I ni nawr, o fe? Di isio nesa, ie. Tartenau bach gyda'r ffrwythau fel ni'n gweud sydd yn ei tymor ar hyn o bryd. A ni'n mynd I fod yn cwstard, ond dim cwstard traddodiadol, crem anglais maen nhw'n galw e. Mae e bach fwy trwchus na'r cwstard I chi'n gyfarwydd â'i gweini gyda pwdin. Achos maen nhw'n iawn wedyn I lenwi tarten neu falle I cle, chymod? So mae'n dod o... Fyna'r cwstard I gael mewn cream slice a fatha? Ie, na ni. Felly, ni'n gwybod. Felly, ie, so llath I ni'n dechrau gyda, a na gyd sydd yn ei 300 ml o lath fan hyn yn dechrau dod i'r berw. A'i roi blas hyfryd I hwn nawr, ni'n ychwanegu pod vanilla wedi crafu'r hadau I gyd allan, a wedyn rhoi hwnna I gyd mewn. A mae hwnna'n mynd I roi blas melys hyfryd i'r cwstard. Felly, na ni adw llygad ar hwnna'r funed nawr. A wedyn, wrth gwrs, ni'n mynd I ddod at yr wyen. Nawr, mae 3 melynwy fan hyn dy fi wedi chwisgo. Mae eisiau 75 gram o siwgr castor no ni. A na gyd sy'n eisiau gwneud nawr bod ni'n chwisgo hwn I fyny a neu siw bod dim y tympau. A hefyd I sicrhau bod y cwstard yn tewhau a hefyd ddim yn gwahanu achos mae yna wyau dyn ni gwres a mae hwnna'n gallu digwydd. Mae dyn ni'r blawd sy'n mynd I stabilisio'r cyfan. So ti'n eisiau fe di sgramblo? Na, ti'n ni ddim. A mae'n mynd I fod yn dwmpog a dwi'n hwnna ddim yn mynd I fod yn bleserus o gwbl. Felly, fel ni'n gweud, jyst chwisgo hwnna, jyst bod hwnna I gyd yn dod da'i gilydd. Felly, mae hwn yn dechrau dod i'r berw nawr. So, bod ti'n defnyddio vanilla fresh pod fel yna, wyt ti'n gallu defnyddio, bod ti'n gael efo paste? Galled. Beth sy'n dda nawr iddi, maen nhw dy botel nawr gyda'r hadau ynddo fe, felly rhatach falle os galled ti ddefnyddio fe dros amser yn hydrach na. Achos mae e'n weddol pryd prynu'r pod, maen nhw rhyw 2 bunt yr un, ynddo fe. Felly araf fach nawr ychwanegu'r llath mewn i'r wyau. A jyst bod chi'n cymryd eich amser, does dim problem yn mynd I fod. Pam nes ti dynnu'r hadau bant? Os ti'n just rhoi e gyd mewn dy gilydd, ond achos ti'n moyn cadw'r hadau hwnna yno fe, neu be? Felly, fi di gwaghau y pod o'r hadau mwyn cael hwnna'n redeg trwyddo. Mwyn cryfhau'r blas. Hwnna sy'n, fi'n credu, fe'n beth o ti'n meddwl? Ie, pan bod ti di tynnu'r hadau mas, ti eisiau cadw'r hadau mewn I cryfhau e? Ie, mwyn rhyddhau'r blas, ie. Felly mae hwnna'n mynd I fod yn neis iawn trwy'r cwstard. A felly rhoi e nôl ar y gres wedyn, a yna ble mae'r gwaith nawr yw jyst I ofalu bod e ddim yn gres ysel a cadw troi hwn. A gallwch chi weld, mae hwn yn mynd I dewhau mewn eiliadau nawr, ynddo fe, chi'n gwybod? Felly cadw troi hwn nawr. Mae'r esaiti bod ar y sgrin gyda llawn, os na lwyddoch chi sgrifennu'r cyfan lawr yna cysylltwch â ni. A fel ni'n gweud, gallwch chi... I wneud yr eclé wedyn, mae modd ychwanegu hwn yn I bach chydig o hifen hefyd mwyn ysgafnu e. Felly, gwaith ffrangeg, patisserie ffrangeg I fi'n wneud fan hyn na. Fi'n gobeithio bod fi'n wneud jobyn da. Ond, gallwch chi weld bod e'n dechrau dod I dewhau nawr. A'r gles, gallwch chi weld bod rhain yn sheino neis fan hyn nawr. Yn y gyd fi wedi cael fyna yw yn y sosban fan hyn dy fi. Mae chydig o jam mefus a chydig o ddŵr. A yn y gyd yw hwnna wedyn, mae hwnna'n mynd I felysu y ffrwythau, ynddo fe, maen nhw'n naturiol yn ddelys ar hyn o bryd. Sglein ar I ben o wedyn. Ti'n gweld hwnna'n dechrau... Ti'n gweld hwnna'n dechrau dod yn drwchus. A fi moyn I chi weld bod eisiau chi gael e'n drwchus, ond chi ddim moyn I orneud e hefyd, ynddo fe, achos fel wedon ni, gallai fe dechrau goginio'r oen, a mae hwnna yn berffaith nawr. Gallwch chi ychwanegu ychydig o fenyn jyst ar y diwedd I roi fwy o sglein i'r cwstard. A wedyn mewn bowlen glan, rhowch hwnna fan hyn I oeri. A wedyn rhoi ychydig o siwgr eisyn ar I benyn neu falle ychydig o glingffilm jyst ar yr arwyneb mwyn sicrhau bod dim crôn yn ffurfio. Reit. Felly, jyst I benni nawr te, mae dyn ni... Yn amlwg chi'n mynd I adael hwnna I oeri, ond fi wedi gwneud crwst bach yn unan. Mae modd I chi brynu rai neis nawr hefyd yn yr archfarchnad. A na gyd sy'n eisiau gwneud yn y ddelfrydol gadewch hwn I oeri yw llenwi'r
darten fan hyn nawr. A wedyn dewis eich ffrwythau chi. Nawr, chymod, yn amlwg fel o'n i'n gweud, mae pob rhain i gyd yn ei tymor ar hyn o bryd, so falle gallwn ni roi ychydig o fefus ffres fan hyn nawr ar ben rhain. Mae'n troi hwn lawr, Catrin, achos mae'n berwi bach i ti. Na ni, lyflu. A wedyn ychydig o fafon falle. I ti yn dieddol o weld pethau fel hyn, pan ti'n mynd dramor a gweld efo dyseries yn Ffrainc a Sbaen ag ati. O, dyn, maen nhw'n dwlu ar y pethau bach hyn, ydyn nhw, chi'n gwybod. A wedyn, fel ni'n gweud, bach o'r gles, fi di hydlo hwnna erbyn nawr fan hyn, jyst i roi bach o slein a melyster neis i'r ffrwyth. Unwaith mae wedi sychu. Disgwyl yn neis, a wneud e bach fwy proffesiynol. A wedyn ychydig o pistachios lan i chi, os ych chi am, ar ei benw, jyst mae'r lliw gwyrdd hefyd yn ddeniadol. A seto'r ein yn yr oergell, bita nhw ar y dydd os ma modd, gan bod nhw yn mynd i feddalu gyda'r ffrwythau ffres ar ei benw. A wedyn, na gyd sy'n eisiau disgwyl fach o de? A beth sy'n neis gyda rai bach na? Cos lle ti gael dwy'n dair o'r ein? Wel, mae rai bach. Mon un o'r yna. Ie, mae rai bach dyn ni, mae rai bach fwy swmpus, ond gallwch chi wneud darten mawr hefyd. So mae bach o amrywiaeth gallwch chi wneud. A wedyn, wel, diolch yn fawr. O, na neis. Nos te prynhawn hapus y ti? Wel, ie.